Prem nih. Kita kasih minuman keras, udah mabok. Orang itu kan lupa kita suruh nyolong. Jadi saya sukses gitu. Betul, Abang. Benar. Belakang rumah masuk. Ya. Keluar lagi. Kenapa? Kenapa? Pengen kencing dulu. Oh, Nah, itu. Ini heroin yang sudah dicampur-campur jadi wig. Iya. Ini heroin. Bagus, bagus, bagus. Di mana, Bang? Perasaan tahu. Nih. Apaan, apaan? Ya, ini bagus, bagus. Kenapa, Sas? Ini sih sepatu gua nih baunya juga. Hah? Sepatu asal maling lu. Enak juga nih. Ya orang tua kagak tega gua. Orang tua gua. Eh. Wah, wah, lo gitu. Sok dia mama gua. Sok baca dolar lagi, nyelengin aja di bambu. Coba, coba, coba. Tuh. Lu yang Lo ini jadi dong. preman nggak bisa galak-galak. Jangan sok baca lah, bisa baca juga enggak lu. Oh kayak gitu. Belum pernah di Api udah apa? Ada apa, Sok? Woi Satri. Woi Satri. Lu sih dibilang Bang beli bakso. Mas ada beli gampang. Yang penting ada duit enggak begitu. Abang beli bakso. Kalau ada duit. Alah, gua tabok lu. Oke, sekarang Iya. Bang, Jatah. maaf, Bang. Kasih duit nggak nih? Eh, dengerin. Ini bulan puasa kagak baik lo ngompas-ngompas. Masa bulan puasa mesti berbuat baik, Bener, Mbak. menghindarkan Iya, bener. perbuatan yang salah. Ya, Mbak. Eh, cepat. Iya, kita Lu ngerti, lihat Bang. nih. Lu tahu nggak kalau selama ini yang bener kan seragam. Yang ini bener seragam, yang ini sekali-sekali boleh dong yang nggak bener seragam. Iya juga, Bang. Jangan yang formil aja pakai seragam. Iya, Bang. Gua kan lagi suka sama cewek nih. Lu tahu kan anak Pak Ustadz itu kan, Pak Haji Dul Sumbang. Pak Haji Nul Sumbang. Ike. Oh, namanya juga Ike. Siapa namanya? Ike. Kalau gua lihat Ike itu Oke. tipenya adalah jinak-jinak merpati. Ah, ah. Kita jauhin dia deketin. Ah, ah. Kita deketin dia jauhin. Lebih baik lu jauhin dia jauhin. Gitu. Kagak ada akurnya lu. Jadi Leo itu kan bintangnya. Iya. Singa. Singa. Nah, lu jadi beruk. Ciri orang yang berbintang Leo itu adalah sebagai berikut. Gitu. Apaan? Wah, nggak jadi lagi nih. Apaan? Ciri-cirinya Iya. adalah sebagai berikut. Nah, berikutnya itu udah disobek sama adek gua nggak tahu. Di sini juga ada wanita cantik loh. Tuh, kan. Sas, boleh Sas. Ah, Mayan Sas. Sas. Itu bibirnya kan lancip tuh, dijepretin. Piur. Emang ketepel apa? Sama dengan kalau kita nggak punya uang nih, sama dengan nggak punya kaki dengan tangan. Terus satu lagi ya, bagaimanapun juga ya, itu adalah menjaga kehormatan kita. Wah, kalau gitu uang saku saya ditambah tiap hari. Kenapa? Buat beli kehormatan. Lu waktu itu pesen ekstasi berapa tikri? Semuanya gua total-total 265.000. Gimana? Aduh, ntar. Lu ada jalan keluar nggak? Ntar dulu. Aduh. Ayo. Apa? Nah. Tapi ngomong-ngomong, siapa di antara kita yang berani nyuri di rumah Pak Dul Sumbang? Bak, bak. Parkir aja dah dulu. Aduh, Diajak kita suruh nyolong. jat prem nih. Kita kasih minuman keras, udah mabok. Orang itu kan lupa kita suruh nyolong. Jadi saya sukses gitu. Betul, Abang. Benar. Belakang rumah masuk. Ya. Keluar lagi. Kenapa? Kenapa? Pengen kencing dulu. Oh, Nah, itu. Ini heroin yang sudah dicampur-campur jadi wig. Iya. Ini heroin. Bagus, bagus, bagus. Di mana, Bang? Perasaan tahu. Nih. Apaan, apaan? Ya, ini bagus, bagus. Jat prem. Kenapa, Sas? Ini sih sepatu gua nih baunya juga. Hah? Sepatu salah maling lu. Lu salah maling lu. Hajar! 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 Kemarin kita kan nyegat si Ike. Salah nggak sih? Eh, si Ike. Ah, Ike mulu sih. Orang banyak dosa gitu aja dipikirin. Udah ketahuan dia itu calo aborsi. Malah ya tadi barusan ya, saya itu baru dapat berita ya dari sumber yang dapat dipercaya. Ternyata Ike itu bukan cuma sebagai calo aborsi, tapi dia juga pernah melakukan aborsi. Eko nemuin ini lihat, tulang, tulang-tulang di samping rumah Ike. Ada Mohon apa? diperhatikan karena warga kita sini sudah tidak suka dengan wanita itu. Usir calo aborsi. Usir sekarang juga. Ini ada apa rame-rame? Lagi potong padi? Tuh. Itu tulang bayi, yakin. Ini tulang kaldu ayam bakso saya. Sini, asisten, asisten. Orang Kemakan. Isu gampang banget sih lu. Sudah kepala gerombolan nomor 1 minta maaf. Ayo salaman, salaman. Minta maaf. Ya. Atas nama anak-anak minta maaf ini ya. Kamu jangan begitu dong. Ya. Saya diangkat jadi ketuanya. Orang nggak tahu apa-apa. Kita ikuti saja episode terakhir kisah Ramadan ini. Dan sekali lagi, saya atas nama pribadi dan atas nama teman-teman yang ada di sini semua ini, Anda tidak melihat, ada teman-teman di depan saya sini, mengucapkan selamat Idul Fitri 1418 Hijriah, minal aidin wal faidin, dan semoga kita tetap dalam lindungannya. Kisah ini dirangkai dalam drama bermusik yang pasti asik untuk ditonton. Naskah dibuat oleh Aat Suratin, sutradara oleh Erik Yusuf dan saya, dan juga Naratama dalam hal ini membantu. Tontonlah. Semuanya kumpul, kumpul, kumpul. Iya, kerjanya jangan pada selimut dong. Aduh, kakak juga. Ayo, mas, let's go. Kerja, kerja itu kewajiban. Kerja, kerja itu gerak badan. Kerja adalah ibadah, berpuasa jangan jadi halangan. Yeah. Yo, ah. Kerja, kerja itu olahraga. Kerja, kerja itu olah rasa. Bekerja adalah ibadah. Berpuasa tak boleh jadi halangan. Kerja bersama-sama. Kerja dengan gembira. Kerja bersama-sama. Desa bersih, lingkungan menjadi sehat. Ayo semuanya kerja-kerja, jangan pada diem aja. Iya, desa bersih, hati kita bersih. Aduh, jangan mentang-mentang puasa terus pada malas kerja dong. Kan bentar lagi inget nih, semua kudu rapi, bersih. Kalau bersih kan kita jadi bersatu. Udah pokoknya sekarang semuanya kerja, oke? Oke, kita kerja. Yes. Mari kawan kita bekerja. Kita depak semua kemalasan. Bekerja dengan gembira, berpuasa jangan jadi halangan. Kerja bakti itu gotong royong. Tugas berat pun terasa ringan. Bekerja dengan gembira. Berpuasa tak boleh jadi halangan. Kerja bersama-sama. Kerja dengan gembira. Kerja bersama-sama. Kerja dengan gembira. Kerja bersama-sama. Kerja Ngeliatin saya Kerja bersama-sama. Kerja dengan gembira. Yes. Ah, ngaco tadi atuh gayanya. Ya, kerjanya begitu dah. Orang-orang pada kerja mah dia asik-asik main di sini. Weh, kerja. Apaan sih? Apaan sih, apa sih? Lo lagi ngapain sekarang nih? Lo gue ceburin ke empang juga lo. Bang, Bang Udin. Kenapa, kenapa? Kenapa? Lupa nama pacar ayah maksudnya. Ini anak Keren kagak mau kerja itu. Pada kerja semua dia kagak mau kerja, asik-asik main aja. Ah, astagfirullahaladzim. Udah tamagotchi main tamagotchi juga lagi. Eh, Roro. Kenapa sih kagak mau kerja? Tamagotchinya lagi puasa itu, kagak boleh dimainin, biarin tidur aja. Tahu. Orang Kenapa udah kagak sampai kerja? begini. Kalau orang pada kerja bakti, lu mesti ngikut dong. Ah, Ngapain bagaimana sih sih? nggak mau kerja ya? Kerja bakti kan wajib ya nggak? Ah, wajib. Kenapa nggak mau ikut? Kenapa nggak mau ikut? Males. Males. Eh, Ih, bibirnya. ih, Males, bibirnya. pantesan lu jadi ngantuk terus. Udah gue suruh operasi mata, susah banget lagi lu. Udah mendingan sekarang kerja. Kerja, kerja. Kerja, Kalau nggak kerja, ceburin. kerja, Kita kerja, ceburin. Kerja, kerja, kerja. Ininya kita Oh, kerja rampok. nggak? Kerja nggak? Ini anak kerja. Maksa, maksa. Udah, Kerja, kerja sendiri sana. Orang main Tamagotchi. Tamagotchi, men, Tamagotchi. Tuh kan biar kan. Kalau nggak mau kerja ya, tamagotchinya kita rampas ya. Berani-beraninya. Oh, bilangin papi lu. Bilangin papi? Mana papi lu? Siapa takut? Sama gue juga papi lu. Belum tahu kan? Belum. Siapa? Belum tahu kan papinya? Mana? Panggil. Hitam. Udah sana bilangin sana. Nanti lihat ini. Nah ini ada. Panggil papi lo. Siapa takut? Buruan, siapa takut? Tenang aja. Ini ada satria bibir hitam. Siapa yang takut? Papi itu. Ada apa? Ih, orang lagi main digangguin. Main aja, biarin orang lain kerja. Tadi nantangin papi. Nantangin? Iya. Kamu dulu, baru belakangan papi. Yang tua belakangan, anak muda dulu. Sana.